inanılmaz bir atlayış yaptı. Atlayış herkesin nefesini kesti. Kayakçı ölüme meydan okudu. Kayaların arasındaki dar geçitten 100 kilometre hızla geçti. Amerikalı kayakçı Cody Townsend, Alaska Sıra Dağları'nda tehlikeli bir atlayışa imza attı. 31 yaşındaki sporcu zorlu atlayışına dik vadilerde hazırlandı. Kimi zaman çığ oluştu, çığ altında kalmaktan son anda kurtuldu. Tüm hazırlıklar sonunda. Sıra dağın zirvesindeki tehlikeli bölgeye geldi. Atlayışına başladı. Kayalıkların arasındaki patika çok dardı. Sporcu en ufak hatada kayalıklara çarpıp yaralanabilir, belki de ölebilirdi. Ancak korkulan olmadı. Amerikalı maceraperest saatte 100 kilometre hızla geçti. Başarısını sevinç çığlıklarıyla kutladı.